Agent 5-0! Naimbag nga orasyo amin gagayem. Isagot mi ti umunapasat ti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Sir, lalaki tinapapatay. Awan nakakita iti napasama ka krimen. Nabagsul ti biktima. Kat mapukpukaw ti pitaka na. Rilo kan cellphone na. Na-hold up ti biktima. Sigun iti nakasaritak ang makaamam mo iti biktima. Naggapo da ito iti bangko. Oh, awanan puso dagiti nangaramit iti daytoy krimen. Sir, Gayam, ayan ti Soko team leader. madama amain interview ka dagiti kamang ti media. Kasta ka di. Kasaritak mo't na madamdama. Sigurado kayo nga awan ti nakakita iti naramid nyo. Nalinis ti amin, boss. Nasaya. Mukha mayon nakasta ti aramid nyo. Mabiit ti babaknang tayo. Boss, 50,000 pesos tinaalami iti dayja lalaki. Sa balila ang dagiti naalami ang napapatag-abanag kankwana. Inton sumaruno agundaway agbaliw tayo iti lugar a paghuldapan. Sigurado naka-alerto dagiti pulis itaakan ito. When, boss? Boss, addaam mo a lugar a pagpaliiwak. Sigurado nga ado ti mabiktima ijay. Okay. Lalayngan tiyag paliw. Makuna nga small time tayo ita. Kahit kastay na kunakon, nagtultulo iti ganwat tayo nga awan bulilyaso. Pabit ti babaknang tayo. Sir, adto iti initial report. Manipod iti investigation section. Maipanggap iti lalaki ang napapatay iti kalabas. Agyaman na PO3 Salmo. May sagaya manegosyante ti biktima. Panagkunhak, nabayagan atay timingan dati biktima. Kat iti makaaladan iti tiyempo. Hinold up kan pinatay dati negosyante. Tutukan tayo dito akaso ti panakuldap. Nagsarita kaming kini Station Commander Rogo. Mangbukil tayo iti task force kontra kadag iti holdapar. Kumusta ti panagpaliiw mo, Tina? Makitang di babae ang nakatakdar iti sango ti department store. Nga da kasarsarita na iti cellphone. When? Abay, Dayta dakin kuko iti dayta department store. Baknang, kan awan ti bodyguard na. ha? Tunggal rumor dayta iti dayta apastat. At daimod na ang money bag. Kuwarta manan, no kaskasano. Oh, adayta. Nalpasan ang nakisarita iti cellphone. Kat agturungan iti ayan ti kotse na. Oh my God. Surutan ka. Kat amon tano sa dino ti papananday tababay. Itay tapaya sursurutan. Adayon a lugar to'y naturong tayo. Nagsikudan nga agturong iti private road. Kunak man nagmaymay sa dayta, Tina. Adamat gayam driver na. Juan, tila ang personal driver na ti kadkadwana. Ngam saan nga armado dayta. Anyat plano. Huldapan ta ka din? Saan pa Oh, nagsardangan ti kotseda. Labsan talatan. Nagdakkel abalay tinagsardengan ti kotse. Dayjay lakit di ti balay na. Oh, agsublitan itayan ni boss. Planon tayo no kasano ti panang hold up tayo iti negosyante. Okay. Sana bale? Naalata ti plate number ti kotse na. Ammo tamutin ti rota dayjay a negosyante. Boss, am-amom dayjay a negosyante. Buwan, lasang nga bakit dayjay. May sakadag iti kabaknangan iti dayjay a lugar. Boss, anya nga rod ti plano ita?
Ada na panunot kong aramidan. Anya dayta, boss. Serken tayo ti balay na. Ha? Sumrek ka kas may sababawanan. Padasam ti mapan ag-apply bareng makastrek ka. Boss. Nukasta ti aramidan tayo. Ado ti matakaw tayo iti unag ti balay na. Amukon ti kayat mo ang mapasamak, boss. Wag kuri dito yan na panunot ko. Baligi man ang ti grupo. Sige, boss. Mapanak iti balay na. Isaganak dagiti mausar ko nga gaplikar. Sige. Masapol na planuan tayo ti amin. Wala? Lalayngam dagpamarang. One, boss. Panagkunak, naglaylo dagiti holdapper. Naulimag itataglawlaw. Wan nga rod, sir. Nagtignay pa yan dagiti kakadwa. Nagwaras dagiti FTP, one of Field Training Police. Dakkel ti maitulong da iti panag-surveillance tayo. Wan kayam, kumusta ti panagsarita yo kin ni Speo for Ramos? May papan iti baro akaso ti panagtakaw. Agaro 20,000 pesos ti gatad tinatakaw. Iti may sa amin ni grocery, iti jurisdiction tayo. Ngam na i-turn over ang daytaka so iti general headquarters. Attention all unit. Attention all unit. Ada mapaspasa mga shooting incident itigit pa at San Carlos Street. Ha? Over na. Ha? At tamarin paragpaltog mapaspasamak. Mapantay ti dayta lugar. Jen, dua ahol daper ta adda di ta pawn shop. Saan tayo basta makapagtignay? Ta hostage na dagiti empleyado. Lima banda ite kadagiti kakadwa, sir. Wan nga rod, saan asinsinan ti igamda? Umasidig ka kiti pawn shop. Sir, delikado ti pampanunutem. Padasik akasarita dagiti holdapar. Sir, Amwek no anya ti demanda. Saan ang nagbaligi ang nakisarita ti operation team leader? Iso padasik mat. Kat no lumabanda, makaamuditan. Di danadlaw ti asidig ko kadakwada. Nakastrekak iti likodan na pasit ti pawn shop. Nalayang amakitak ida ditoy. Agparangak, ket kasarita kita. Kakabsat! Sana kakalaban. Kakabsat! Di mo ipaturong kanyak tigam mo. Kaya't ko natin makisarita. Kakabsat! Anyat masapul yo. Di yung iraman na kitawan laban na. Warta tiga sa pulan ba eh? Pagturang kamot. Kakabsat! Matulungan kayo arumwar dito'y pasdek. Ngawan ti dagas sa mapasamak kada kayo. Basta sumuko kayon. Punteriya at idana yung bagya! Nabuntog kayo gayam. Kakabsat! Natalgad kayon. Natamaan ang dagiti huldaper. Awalan yaman na, kakabsat. sir, bilibakan ka. Nagpartak ti ramay mo anang kalbit iti gatilyo. Napuntan at dagos dagiti hold-upper. Insaganag ti posible mapasamak. Isa napakadag ti amin. Kinasarita kita. Ngam kalata pinaltugan nagtimaysa. Sir, panagkunakat at dapay kakadwa dagiti napapatay a hold-upper. Wen, kat posible nga gibalis da. Gapo iti napasamak iti dua kakadwada. Kat isaganaan tayo dita. Agbuteng damat nga taitan. Nasampelan da ngaminan. Dagiti kriminal, awan panagbuteng da. Tila ang pagkwartaan dati pampanunutan da. Pudno dayta, sir. Iti klase ti trabaho tayo. Napaggad. Isungagan anad tayo laeng. Kriminal. Dagiti makalkalaban tayo. Sir, Dito agsarday.
aging gamatiliw dagiti leader ti sindikato. Tina, kumusta ti Pagnam? Naawat ka kadingag trabaho ti balay ti Baknang? Maamuak pa ila ang inton bigat, boss. Ti ka di bakit ti nakasaritam? Saan, boss? Ti mayordomo na tinakasarita. Ada kanina pa na ni Doña Paz. Kasta. Wen, boss? Nakastroke ka kadi iti uneg ti balay na. Iti na ang sango ti gate tinagsaritaan mi, boss. Agasan? Nagpintas ti aglawlaw ti balay na. Nagado asab-sabong tinakitak iti aglawlaw. Ala, sapay la kumata makastroke ka. Kat may patungpal ti plano tayo pa nagtakaw iti balay dayjay at Doña Paz. Basaam da ito'y adda dito'y pagiwarna. Dua ahol apar tinapapatay iti may sa apon siya. Wen, sabali ag grupo da kita. Saan anagan anad da gito'y? Iso ang napapatay da. Ni, nagsinyasan ni boss. Pumanaw tayon dito'y sentro ti ili. Nakita yawat. Nagwaras dagiti pulis iti sentro ti ili. Marigatan tayo nga ag-operate. Wen boss, amangan no maipada tayo iti doa na papatay iti may sa pawn shop. Baliwan tayo ti modus tayo. Anya day taan na panunot yo, boss. Sulken tayo ti negosyo at droga. Ha? Nakasarita ko dagiti supplier. Mayat magkit di day taan na panunot yo, boss. Wen. Maingit ngamin ita dagiti autoridad. Ket nakatutok ti atensyon dagiti kaso apan ang hold up. Boss, Agtignay ita ti grupo maipapan iti napanunot ko negosyo. Magrugi tayo pa ilang iti basita punan. boss, Sumurot kayo ko ni Tina iti pantalan. Dagiti lalakin ti makamu ka dagiti maideliver a droga. Agpaliw lang ti aramiden nyo ka ni Tina. okay, boss. Tay ka na yung naibilbilin ko kada kayo. Nasken analinis ti amin. Wen boss, kasano gaya man ti plano yo, maipapan ka ni Doña Paz. Unon tayo pa ilang ti droga. Kalpasan da ita. Asikasuan tayo ti maipapan iti negosyante a Baknang. Itay tayo pa'y nga aguruoray diti pantalan. Awan matlangan ti mangi deliver iti droga. Aguray tayo pa'y iti sumagmamano a minutos. Tina, kasla adda pan agamak ko Apay, Saan nga ta abulilyaso to'y pagnatayo? saan mat siguro? Nukas pangarigan ta adda mapasamak abulilyaso. Nakasagana tayo mat. Armado tayo amin. Sa bagay, gusto ka. Dakkel mat ti imat tayo agatan. Bayad ti droga nga alaan tayo ita. Adda nagsardang alugan. Nalabit adagitan dagiti urayin tayo. Ni, sinabatan dagiti kakadwa. Balig iti pagnatayo. Iti kabita na panahon, ilako tayo dagitoy at droga ka dagiti estudyante. Wan boss, sana bali. Ado ti amok apo siya. Kasaritak na ita. Mapagtalkan dagiti bagbagam? Wan boss, barkadak dagiti bagbagak. Agnana ida iti squatters area. Ala, sigati baka mutina. Agilako tayo iti Shabu. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem di uliwan na denggan
tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540